Hoy tocó día de darle de comer lechuga a nuestras ninfas y periquitos. Es bueno darle lechuga ya que esta en su mayoría es agua, por lo que ayudará a hidratar los riñones de tus periquitos y ninfas. Aparte de refrescar a tu ave, esta se encargará de proteger el sistema del corazón, ya que es una verdura depurativa. También puedes proporcionar espinacas, ya que estas aportarán calcio y una cantidad importante de vitaminas. Si te ha gustado el video, no olvides seguirnos y darle like y síguenos para más. Otra vez yo Pepito, no se te olvide dar like y seguirnos, tienes 5 segundos.